Menus materiál sai obstákulu ba peskadór timoroan sira hodi fornese ikan ba merkadu. Haree ba ikan iha merkadu rai-laran ne'ebé seidauk sufisiente atu responde nesesidade konsumidór sira, nune'e iha empreza barak mak importa tan ikan husi rai-liur. Nune'e, tuir Diretór Jerál Peska, Akuakultura no Rekursu Mariñu, sira komesa distribui ona materiál ba peskadór sira, maibé seidauk sufisiente hodi bele atinje meta ne'ebé mak iha. Peskadór ne'e klasifikasi tradisionál hela, artezanál. Ne'ebé nia fasilidade mós sei menus hela, hanesan ró mós sei ki'ikoan hela, mákina ne'ebé mak suporta sira mós sei ki'ikoan. Por volta operasaun ba tempu ne'e, mais ou menus, ró ida kada loron ida, nia operasaun dala ida, oras 4 to'o oras 6. Kapturasaun mós sei menus tanba fasilidade ne'e sei uza teknolojia ne'ebé maka sei menus liu. Ne'e duni ita atu hasai ida-ne'e, ha'u hanoin ita nafatin suporta sira ba kapasitasaun no mós fó fasilidade ne'ebé maka bele hasai sira-nia produsaun liuhusi kaer ikan ida-ne'e. Tinan kotuk no mós agora daudaun tinan ida-ne'e mós ita nafatin fó hanesan fasilidade ró, ya, mezmu ke limitadu, maibé forsa mak hanesan ne'e, ita neineik-neineik ita bele halo fó nafatin sira ba ita-nia peskadór sira oinsá bele sustenta sira-nia moris no mós hasa'e produsaun ida-ne'e. Tuir dadus husi Diresaun Jerál Peska, Akuakultura no Rekursu Mariñu, kada tinan peskadór timoroan fornese ikan tonelada 8000 resin, no mós ikan ne'ebé hakiak iha rai-maran hamutuk tonelada 3000 resin ba merkadu, maibé seidauk sufisiente hodi responde nesesidade konsumidór nian, ne'ebé tuir estimasaun, kada tinan ema ida tenke konsume ikan kilograma 10. Mateus Romário, Tito Silva, GMN.